Anyorera obosemi bwa nyomba twatebi guchianga echichito echirie entang'ani amatukare ngokobeka kwayetuguta techa gokoreta roborwaire naende egento kende buno kwarigani omogako kwamorugera obokima bori boyete obokima bori boyete tarikeni twanyorera obosemi mbuya mono. Message nkorwa nero neringa omogokone emeeting eyego yabwata abasubati abake abunye egenete ng'a bakorwa iga mbabe good implementers chia ebinto twasoma. Nigo ntaete gotebia omochief oito Eunice Bwama ng'a chingaki twabeire chinyinge ntwana korora barase korangeriwa y'abakungu boka bona iga rero obosemi twanyora tiga Nyasaye amomente chisemi na obong'aini agendere gotuka gochime naende acharangerie y'abasacha. Kucheni Otiso n'omukaachi oyomo bwa Charachani sublocation etogwakera ritang'ani ng'ambuya mono ase eng'encho y'omorai omochief oito iga ore omokungu eriakabere omokungu omong'aini okorengera risiko y'ebox ogerire abang'ina bara bworore baiche maata iga bachamo egere basange ekerengere riekemo eriakabere ntwanyora ng'a iga yere no man's land yani abantu gocha maata Charachani itwebire yagera bono nero rigereirio orore gwetera okoebwoko iga ng'a kiarareta abang'ina amegere na bara bakonyeke eine yemo yabo twanyora eriakabere nkeri ng'a bono maata iga emechando na emenge twanyora noene ey'obotaka obo iga totaete tonyora abantu batosemi ng'a naki togokora self-reliance eyegere tokore lastiri twanyonga gocha maata because activities chitaiyo chinyinge abana baito bairanire okonywa bairane gokora ebinto bitaiyo yagerire bono ng'a goika tonyore ng'a nchera kitogokonyera abana naende twateba ng'a noone Bibilia yokana begotwenekeri ng'a kitobwenerete goitanga korwa cancer igo abang'ina bamanya ng'a cancer ng'a kiegocha naende ng'a kitoraitange amang'ana nyomba yetwasoma naende ng'a yetobwenete koba na obwanchani ekiagera obwanchani nabo Nyasaye arigete noone Bibilia nabo egototebi ng'a tobe na obwanchani ekero torabe na obwanchani muna abakungu naende Nyasaye natwete obong'aini obonene mono kobua abasacha tobwate 6 senses ribaga togotwara 5 muna abasacha babwo ere twarenga iga ebarasa y'abakungu twaja gosemania amang'ana aria abwatete abakungu na echifamily nabo narenga osegeta sana ng'a amang'ana ari twegeire iga kero omokungu okorwa agende aya implement bwoye tokwanera abana baito torende chifamily chiaito na kero omokungu okorwa rero agenda abeke egeticha ntwanyora ng'a abakungu na echiro momete na ebikabu twateba ng'a gochakera bono ebikabu biakorire ki togende torosie ebiticha naende tokwanere abana baito abamura na abaiseki twateba abana bari bagosariwa muna abakungu toire omostari obosio tokwanera abana ekiagera abana bari konyara gwekwanera tari gotwegera naende twarora twateba niga onye mokungu ondo oragerecha kebwatete kiamarwa gochakera bono agende atige gosa abakungu bakoreki bamugambere boka abanyene togochikomenya society ereiga gochenereri muna Charachani totage togakora campaign muna twachakera abakungu iga naende ntotokora campaign y'abasacha tokwana na abasacha tomanye ng'a mochando kia abasacha babwate ekiagera chisegi chie chinyomba chiabeire chinyinge abantu bakorwana abantu bagoitana igonye ntogocha toteba ningi keri kero omochando abantu nabo bakong'ea korwana na goitana igo nabakeire mbuya mono sana ase eng'encho mwache ebarasa naende togocha korangerani toche tocha korora ng'a amang'ana twakwana naba gosanaki